İnsan ve doğaüstü varlıklar arasındaki etkileşim. İnsan ve doğaüstü varlıklar arasındaki ilişki, büyük ölçüde insanın farkındalığına ve niyetine bağlıdır. İnsan ruhu temiz ve niyetleri samimi olduğunda, melekler ve yardımcı varlıklar daha güçlü bir şekilde yönlendirme sağlar. Kötü niyetli veya zarar verici enerjiler ise cinler ve olumsuz ruhlar aracılığıyla uyarı veya sınav olarak ortaya çıkabilir. Günlük hayatta da bu varlıkların etkilerini görmek mümkündür. Örneğin birinin ansızın doğru karar vermesi, zor bir durumdan kurtulması veya beklenmedik bir iyilikle karşılaşması doğaüstü bir müdahalenin işareti olarak yorumlanabilir.